Namatthu saṅghamaṅgalaṃ. Namatthu saṅghāroya para namatthu saṅghāroya para namatthu saṅghāroya para. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samagamasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā sakkesu viharati samagame tena kho pana samayena niggaṇḍo nātha buddho bhāvayantu naṃ kālaṃ karoti tassa kālakiriyāya. Pahīnā nikkhantā dvittikkhaṃ ajjhattappannā saṅkhattā vivādappannā aññamaññamanuggacchati vitthutantā viharanti. Na tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāsi, ahaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāmi, kiṃ tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānissāsi? Micchāpaṭipanno tvamasi, ahampassa micchāpaṭipanno ca idaṃ me atha idaṃ te. Pure vācanīyaṃ pacchā avacca, pacchā vācanīyaṃ pure avacca. Adisīnaṃ te vippamuttaravattaṃ āropito te vādo niggahitosi. Jarāvādhapamāgāya nibbindehi vā tasseva hotīti. Vado yeva kho maññe nikkantesu nāthaputtiyāsu vattati. Yepi nikkantassa nāthaputtassa sāvakā gihiyodhatavasanā, tepi nikkantesu nāthaputtiyāsu nibbinnaruppā virattarūpā paṭivānarūpā, yathā taṃ dūraghāte dhammavinaye dubbavedite aniyānike anupasamasaṃvattanike asamasambudhapavedite pahīnadhūpe appaṭisaraṇe. Yathā kho sunto samaṇuddeso bhāvāyaṃ vasaṃ uddho yena samagamo yenāyasmā ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ ānandaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nissīdati. Ekamantaṃ nisinno kho sunto samaṇuddeso āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Nikkanto bhante nāthaputto bhāvāyaṃ naṃ kālaṃ kato tassa kālakiriyāya pahīnā dve pahīnā nikkhantā dvittikkhaṃ ajjhattabyālā pahīnadhūpe appaṭisaraṇeti. Evaṃ uddhaṃ āyasmā ānando suntaṃ samaṇuddesaṃ etadavoca: Atthi kho idaṃ āvuso sunto kaṭṭhapavattaṃ bhagavantaṃ dassanāya. Ayamāvuso sunto yena bhagavā tenupasaṅkamissāma, upasaṅkamitvā etamatthaṃ bhagavato ārocessāmāti. Evaṃ bhanteti kho sunto samaṇuddeso āyasmato ānandassa paccassosuti. Yathā kho āyasmā ānando āyasmā ānando sunto ca samaṇuddeso yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Ayaṃ bhante sunto samaṇuddeso evamā nikkanto bhante nāthaputto bhāvāyaṃ adhunā kālaṃ kato tassa kālakiriyāya pahīnā nikkhantā dvittikkhaṃ ajjhattabyālā pahīnadhūpe appaṭisaraṇeti. Tassa mayaṃ bhante evaṃ hoti: Mā heva bhagavato issayena saṅghe vivādo uppajji, sattavivādo, bhojanāhitāya bhojanasukhāya bhojanasannatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānanti. Taṃ kiṃ maññasi ānanda, ye vo mayā dhammā paññāsesitā, seyyathīdaṃ: cattāro satipaṭṭhānā, cattāro sammappaṭṭhānā, cattāro iddhibhādā, pañcendriyāni, pañcabalāni, satta bojjhaṅgā, ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, passati no tvaṃ ānanda imesu dhammesu dvēpi bhikkhu nānāvareti. Ye me bhante dhammā bhagavatā paññāsesitā, seyyathīdaṃ: cattāro satipaṭṭhānā, cattāro sammappaṭṭhānā, cattāro iddhibhādā, pañcendriyāni, pañcabalāni, satta bojjhaṅgā, ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Nāhaṃ passāmi imesu dhammesu dvēpi bhikkhu nānāvareti. Ye ca kho bhante puggalā bhagavantaṃ paṭicchayamānārūpā viharanti, tepi bhagavato issayena saṅghe vivādaṃ janeyuṃ, icchājīve vā dīpamoghe vā sattavivādo, bhojanāhitāya bhojanasukhāya bhojanasannatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānanti. Appamattako so ānanda vivādo yadidaṃ icchājīve vā dīpamoghe vā magge vā ye ānanda paṭiparāya vā saṅghe vivādo uppajjamāno uppajjeyya sattavivādo, bhojanāhitāya bhojanasukhāya bhojanasannatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānañca. Imāni ānanda vivādamūlāni. Katamāni ca idhānanda bhikkhu koṇḍañño hoti upānayī. Yo so ānanda bhikkhu koṇḍañño hoti upānayī, so cattāripi ākāro viharati appatisso, dhammepi ākāro viharati appatisso, saṅghepi ākāro viharati appatisso, sikkhāyapi na paripūrakārī hoti. Yo so ānanda bhikkhu cattāri ākāro viharati appaṭihatto dhamme saṅghe ākāro viharati appaṭihatto tiggāyana paripūrakārī hoti, so saṅghe vivāraṃ jānāti. Yo so yo hoti vivāro bhojanaṃ hitāya bhojanaṃ sukhāya punassānañca natthāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ evarūpeṇa jetume ānanda vivāramūlaṃ. Esa dvā bhikkhave samanupasseheyya, atha tatra tume ānanda tasseva pāpakassa vivāramūlassa pahānāya vāyameyyatha, evarūpeṇa jetume ānanda vivāramūlaṃ. Esa dvā bhikkhave na samanupasseheyya, atha tatra tume ānanda tasseva pāpakassa vivāramūlassa āyatanavatthumāya paṭippajjeyyatha, evametassa pāpakassa vivāramūlassa pahānaṃ hoti. Evametassa pāpakassa vivāramūlassa āyatanavatthumā hoti. Punassaparaṃ ānanda bhikkhu maggī hoti phalassīpiyāla ahetukī hoti maccaripiyāla sattho hoti māyāvipiyāla pāpiṭṭho hoti micchādiṭṭhipiyāla sandiṭṭhiparāmasī hoti āṭānāghito paṭinissaggi. Yo so ānanda bhikkhu sandiṭṭhiparāmasī hoti āṭānāghito paṭinissaggi, so cattāripi ākāro viharati appaṭihatto dhammepi ākāro viharati appaṭihatto saṅghepi ākāro viharati appaṭihatto tiggāyana paripūrakārī hoti. Yo so ānanda bhikkhu cattāri ākāro viharati appaṭihatto dhamme saṅghe tiggāyana paripūrakārī hoti, so saṅghe vivāraṃ jānāti. Yo hoti vivādo bhojanaṃ hitāya bhojanaṃ sukhāya punassānañca natthāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ evarūpeṇa jetume ānanda vivāramūlaṃ. Esa dvā bhikkhave samanupasseheyya, atha tatra tume ānanda tasseva pāpakassa vivāramūlassa pahānāya vāyameyyatha, evarūpeṇa jetume ānanda vivāramūlaṃ. Esa dvā bhikkhave na samanupasseheyya, atha tatra tume ānanda tasseva pāpakassa vivāramūlassa āyatanavatthumāya paṭippajjeyyatha, evametassa pāpakassa vivāramūlassa pahānaṃ hoti. Evametassa pāpakassa vivāramūlassa āyatanavatthumā hoti. Imāni kho ānanda chavivāramūlāni. Cattārimāni ānanda adhikaraṇāni. Katamāni cattāri? Vivādādhikaraṇaṃ, nuvārādhikaraṇaṃ, ābādhādhikaraṇaṃ, kicchādhikaraṇaṃ. Imāni kho ānanda cattāri adhikaraṇāni. Tattha kho panime ānanda adhikaraṇasammattā uppannūpannānaṃ adhikaraṇasammattāya upasamāya sāmuggavinayo dātabbo, satthivinaya dātabbo, amūlavinayo dātabbo, paṭiññāya kāritabbaṃ. Yebhuyyāsikā tāsapabbiyāsikā tiṇavuṭṭhārako, katañca ānanda sāmuggavinayo hoti. Idhānanda bhikkhu vivaraṃ dhammoti vā adhammoti vā vinayoti vā avinayoti vā, te ānanda bhikkhūhi sabbeheva samaggehi sannipatitabbā, sannipatitvā dhammaniyattiṃ samanumajjitabbā. Dhammaniyattiṃ samanumajjitvā yathā tattha sameti, tathā taṃ adhikaraṇaṃ upasametabbaṃ. Yathā tattha sameti, tathā taṃ adhikaraṇaṃ upasametabbaṃ. Evaṃ kho ānanda sāmuggavinayo hoti. Evañca panidae keccānaṃ adhikaraṇānaṃ upasamo hoti. Yadidaṃ sāmuggavinayena, katañca ānanda yebhuyyāsikā hoti. Te ca ānanda bhikkhū na sakkvanti taṃ adhikaraṇaṃ tasmiṃ āvāse upasametuṃ. Te ānanda bhikkhūhi yasmiṃ āvāse bhūtarā bhikkhu so āvāso gantabbo, tattha sabbeheva samaggehi sannipatitabbā. Sannipatitvā dhammaniyattiṃ samanumajjitabbā. Dhammaniyattiṃ samanumajjitvā yathā tattha sameti, tathā taṃ adhikaraṇaṃ upasametabbaṃ. Evaṃ kho ānanda yebhuyyāsikā hoti. Evañca panidae keccānaṃ adhikaraṇānaṃ upasamo hoti. Yadidaṃ yebhuyyāsikāya, katañca ānanda satthivinayo hoti. Idhānanda bhikkhū bhikkhuṃ evarūpāya karukāya āpattiyā codenti: pārājikena vā pārājikasammantena vā saraṭṭhāya tamaṃ evarūpaṃ karukaṃ āpattiṃ āpajjitā pārājikaṃ vā pārājikasammantaṃ vāti. So evamāhana kho ahaṃ āvuso carāmi evarūpaṃ karukaṃ āpattiṃ āpajjitā pārājikaṃ vā pārājikasammantaṃ vāti. Tassa kho ānanda bhikkhuno satthivinayo dātabbo. Evaṃ kho ānanda satthivinayo hoti. Evañca panidae keccānaṃ adhikaraṇānaṃ upasamo hoti. Yadidaṃ satthivinayena, katañca ānanda amūlavinayo hoti. Idhānanda bhikkhū bhikkhuṃ evarūpāya karukāya āpattiyā codenti: Pārājikena vā pārājikasammandena vā tiratthayadhammā evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ vā pārājikasammandaṃ vā ṭhito evamāha: Kho ahaṃ āvuso carāmi evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ vā pārājikasammandaṃ vā ṭhitamānanto nibbindati vedeti. Iṅgāyasmā cātukkhameva jānāhi. Yadi carati evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ vā pārājikasammandaṃ vā ṭhito evamāha: Ahaṃ kho āvuso ummādaṃ pāpuṇeyyāhaṃ sitato vipariyāsaṃ. Tena me ummadakena bhummassa maṇḍakaṃ issasena pācittāparikkhānaṃ. Nāhaṃ taṃ carāmi mūlena me hitaṃ katanti. Tassa kho ānanda bhikkhuno amūlaṃ vinayo dātabbo. Evaṃ kho ānanda amūlaṃ vinayo amūlamūlaṃ vinayo hoti. Evaṃ sāmaṇerena kesānaṃ adhikaraṇānaṃ vūpasamo hoti. Yadidaṃ amūlaṃ vinayena kataṃ ānanda padakkhiṇandakaraṇaṃ hoti. Idhānanda bhikkhu sodito vā asodito vā āpattiṃ carati vivarati uṭṭhānīkaroti. Tena hānanda bhikkhunā uṭṭhātaraṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃ cīvaraṃ katvā parivaṇṇayitvā ukkuṭikaṃ nisīdatvā añcaliṃ pakkharitvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ bhante itthaṃ nāma āpattiṃ āpanno. Taṃ paṭisesemīti. So evamāha: Passatīti. Āma passāmīti. Āyatiṃ saṃvareyyātīti. Saṃvarissāmīti. Evaṃ kho ānanda padakkhiṇandakaraṇaṃ hoti. Evaṃ sāmaṇerena kesānaṃ adhikaraṇānaṃ vūpasamo hoti. Yadidaṃ padakkhiṇandakaraṇena kataṃ ānanda dasapāpiyā sikkhā hoti. Idhānanda bhikkhu bhikkhuṃ evarūpāya carukāya āpattiyā sodeti: Pārājikena vā pārājikasammandena vā tiratthayasmā evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhito evamāha: Na kho ahaṃ āvuso carāmi evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhitamānanto nibbindati ativedeti. Iṅgāyasmā cātukkhameva jānāhi. Yadi carati evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhito evamāha: Na kho ahaṃ āvuso carāmi evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā carāmi ca kho ahaṃ āvuso evarūpaṃ appamattikaṃ āpattiṃ appassitāti. Ṭhitamānanto nibbindati ativedeti. Iṅgāyasmā cātukkhameva jānāhi. Yadi carati evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhito evamāha: Imaṃ hi nāma āvuso appamattikaṃ āpattiṃ appassitvā appuṭṭho paṭijānissāmi. Kiṃ puna evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitvā pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā appuṭṭho na paṭijānissāmīti. So evamāha: Imaṃ hi nāma tvaṃ āvuso appamattikaṃ āpattiṃ appassitvā appuṭṭho na paṭijānissasi. Kiṃ pana tvaṃ evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitvā pārājikaṃ vā pārājikasammandaṃ vā appuṭṭho paṭijānissasi. Iṅgāyasmā cātukkhameva jānāhi. Yadi carati evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhito evamāha: Carāmi kho ahaṃ āvuso evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhavā me etaṃ hutaṃ, ravā me etaṃ hutaṃ. Nāhaṃ taṃ carāmi evarūpaṃ carukkaṃ āpattiṃ appassitā. Pārājikaṃ pārājikasammandaṃ vā ṭhito. Evaṃ kho ānanda dasapāpiyā sikkhā hoti. Evaṃ sāmaṇerena kesānaṃ adhikaraṇānaṃ vūpasamo hoti. Yadidaṃ dasapāpiyā sikkhāya kataṃ ānanda tiṇavatthārako hoti. Idhānanda bhikkhūnaṃ maraṇasaraṇaṃ kalahasaraṇaṃ vivādāpannānaṃ viharataṃ bahuṃ asamantakaṃ issasena hoti pācittāparikkhānaṃ. Tena hānanda bhikkhūhi sabbeheva samaggehi sannipatitabbaṃ. Sannipatitvā ekato bahikkānaṃ bhikkhūnaṃ payatthena bhikkhunā uṭṭhāyāsanā ekaṃ cīvaraṃ katvā añcaliṃ paṇāmetvā saṅgho ñāpetabbo: Suṇātu me bhante saṅgho. Idaṃ amhākaṃ maraṇasaraṇaṃ kalahasaraṇaṃ vivādāpannānaṃ viharataṃ bahuṃ asamantakaṃ issasena pācittāparikkhānaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ ahaṃ yāceva imesaṃ asamantānaṃ āpattiyā sā. Taṃ no āpatti. Ime tañceva āyasmānaṃ atthāya attano ca atthāya saṅghamisse. Dinā vuṭṭhārakena deseyyam. Ṭhapetvā toḷāvussaṃ ṭhapetvā girisaṃyuttaṃ giripaṭisaṃyuttanti. Ṭhapetvā ekato bhikkhūnaṃ bhikkhūnaṃ byāhaṭṭhena bhikkhunā uddāyāsanā ekamantaṃ cīvaraṃ katvā añcaliṃ bandhāmetvā saṅgho ñāpetabbo: Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ amhākaṃ bhāṇāsanaṃ karāsanaṃ vivādāpannānaṃ viharāर्थaṃ. Bahuṃ asammānakaṃ ejāsena bhāsitaṃ pariṅgānaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ yāceva imesaṃ āyasmānaṃ āpattiyā ca attano āpatti, imesañceva āyasmānaṃ atthāya attano ca atthāya saṅghamisse. Dinā vuṭṭhārakena deseyyam. Ṭhapetvā toḷāvussaṃ ṭhapetvā giripaṭisaṃyuttanti. Evaṃ kho ānanda dinā vuṭṭhārako hoti. Evañca paṇīte kesānaṃ adhikaraṇānaṃ vūpasamo hoti. Yadidaṃ dinā vuṭṭhārakena ca ime ānanda dhammā saraṇīyā veyyākaraṇā kārukāraṇā saṅghāya vivādasambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattanti. Katame ca idhānanda bhikkhuno mettaṃ kāyakammaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti, sammācārisu āviseva raho cāyampi dhammo saraṇīyo veyyākaraṇo kārukāraṇo saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattati. Punañca paraṃ ānanda bhikkhuno mettaṃ vacīkammaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti, sammācārisu āviseva raho cāyampi dhammo saraṇīyo veyyākaraṇo kārukāraṇo saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattati. Punañca paraṃ ānanda bhikkhuno mettaṃ manokammaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti, sammācārisu āviseva raho cāyampi dhammo saraṇīyo veyyākaraṇo kārukāraṇo saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattati. Punañca paraṃ ānanda bhikkhu ye te lābhadhammikā dhammaladhā dhammato pattapariyāpannamatthampi tathārūpehi lābhehi appaṭivipattabhogī hoti, sīlavantehi sammācārisu sādhāraṇabhogī. Ayampi dhammo saraṇīyo veyyākaraṇo kārukāraṇo saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattati. Punañca paraṃ ānanda bhikkhu yānīdāni sīlāni akhandāni acchindāni asappalāni akammassāni bhuñjissāni viññuppasatthāni apparamāttāni samādhisaṃvattanīkāni tathārūpesu sīlesu sīlasamaññagato hoti, sīlasamaññagato viharati, sammācārisu āviseva raho cāyampi dhammo saraṇīyo veyyākaraṇo kārukāraṇo saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattati. Punañca paraṃ ānanda bhikkhu yāyaṃ diṭṭhi ariyā niyyānīkā niyyānī takkarañca sammādukkhakkheyyāya tathārūpāya diṭṭhiyā diṭṭhisamaññagato viharati, sammācārisu āviseva raho cāyampi dhammo saraṇīyo veyyākaraṇo kārukāraṇo saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattati. Ime kho ānanda saraṇīyā dhammā veyyākaraṇā kārukāraṇā saṅghāya avivādāya sambhakkhiyā ekībhāvāya saṃvattanti. Ime ce tumhe ānanda saraṇīye dhamme samādāya vattheyyātha, passatha no tumhe ānanda taṃ vacanapatthaṃ anuṃ vā thūlaṃ vā yaṃ tumhe nādhivaseyyāthāti. Tohitaṃ bhante tasmā tiya ānanda ime ca saraṇīye dhamme samādāya vattatha, taṃ kho bhavissante dīgharattaṃ hitāya sukhāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Samagamasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Catutthaṃ Suṇaka